Zaj dab neeg no muaj npe hais tias Huab Tais Ntxhais Nkauj Ntxawm thiab Tub Ntsuag. Nkawd sib hlub heev li, tab sis nkawd lub meej mom tsis sib luag, yog li ntawd nkawd txoj kev hlub thiaj li tu siab tshaj plaws. Tau ntau lub xyoo uas dhau los mus lawm, nyob rau hauv vaj loog, muaj niam huab tais thiab txiv huab tais Kav Tswj, nkawd yug tau ib tug tub, yog tub huab tais. Nkawd yug tau ib tug ntxhais huab tais hu tias Nkauj Ntxawm no. Me ntxhais Nkauj Ntxawm hlub nrog ib tug me tub ntsuag uas txom txom nyem. Tub ntsuag nyob lub tsev khaub khaub hlab, khwv hnub noj hnub, khwv hmo noj hmo xwb, tab sis nws yog ib tug neeg siab dawb siab zoo heev li. Ntxawm, qhia rau koj paub tias kuv hlub koj tshaj plaws nyob rau hauv ntiaj teb no. Txawm tias kuv yog ib tug tub ntsuag txom txom nyem los kuv yeej hlub koj tiag tiag li os. Ntsuag, kuv yeej hlub koj ib yam thiab. Txawm koj yuav txom txom nyem los kuv yeej txaus siab os. Ntxawm, kuv hais rau koj paub tias kuv hlub koj heev li, kuv yeej nyiam koj heev li, kuv ntshaw koj tshaj plaws, tab sis kuv yog ib tug tub ntsuag xwb. Kuv yeej paub tias xyov kuv puas tau los ua koj tug. Ntsuag, kuv hlub koj heev li. Yog tiam no kuv tsis tau koj, ces kuv yuav xum tsis ua neej nyob os. Ntxawm, koj zoo li lub paj uas nyob puag saum qaum ntuj, ho kuv zoo li tej quav nyuj nyob tom ntug kev xwb. Es kuv yuav ua li cas kuv thiaj li tau koj los ua kuv li os? Koj tsis txhob txhawj os Ntsuag. Nco ntsoov hais tias huab tais ntxhais Nkauj Ntxawm yeej hlub Txij Nraug Ntsuag ib leeg xwb os. Nkauj Ntxawm thiab Tub Ntsuag nkawd txoj kev sib hlub zoo heev li. Nkawd tau sib hlub los ntev lawm ua rau niam huab tais paub, niam huab tais yeej tsis zoo siab li. Niam huab tais thiaj hais rau huab tais hais tias, Koj txiv, wb tus me ntxhais Nkauj Ntxawm tsis txim txiaj kiag li. Es yog nws ho mus ua dab tsi txhaum ntxiv lawm thiab na me koj niam? Nws twb nyob nws li ntawd xwb ne. Koj tsis paub xwb os, koj puas paub tias koj tus ntxhais na, nws mas niaj hnub niaj hnub mus tham niag tub ntsuag uas txom txom nyem nyob rau nram qab zog nrad xwb na. Yog li mas kuv yog txiv kuv yeej tsis pom zoo kiag li na. Ces koj yog niam es koj mus hais wb tus me ntxhais es kom tsis txhob mus ntsib ntsib tus me tub ntsuag ntawd ntxiv lawm na. Ua li mas koj txiv, cia kuv ua niam kuv hais nws tso na. Yog hais tias nws tseem tham ntxiv thiab no na, ces wb yuav tsum tau nrhiav tswv yim dua tshiab na. Yeej tsis pub nws yuav kiag li na na. Kuv ua niam mas kuv yeej tsis kam li na, yuav tsum tau cia nws rau cov me tub huab tais tuaj yuav xwb thiab na. Me koj niam, koj tsis txhob pub nws tawm hauv tsev no mus lawm, es nws thiaj li yuav tseg tau tus me tub ntawd na na. Txij hnub no mas kuv yuav tsis pub nws tawm hauv tsev no mus kiag li lawm ntag. Niam tus me ntxhais, hnub no koj npaj mus dab tsi ntxov ua luaj li na? Cas koj yuav tsis muaj sij hawm los nrog koj niam tham ib qho me me li os? Niam, kuv npaj es yuav mus ua si xwb. Me ntxhais, los zaum es niam yuav nrog koj tham os. Niam muaj lus xav nrog koj tham na. Ua li os kuv niam. Me ntxhais, niam paub lawm lauj, tias niam tus me ntxhais tsis txim txiaj kiag li na. Niam, kuv thov txim tiag tiag li uas kuv tau ua qee yam tsis yog lawm. Me ntxhais, koj yog ib tug me ntxhais huab tais na, koj yuav tsum nco ntsoov li ntawd na. Ib tug me ntxhais huab tais no yuav tsis muaj cai mus yuav ib tug me tub ntsuag na. Niam, koj yeej paub lawm na, hais tias kuv yog hais tias tsis yuav nws, ces kuv yeej tsis yuav txiv li. Koj yuav tsis muaj vau li na. Kuv yog koj niam na, koj tseem tsis mloog kuv hais thiab, kuv yuav muab koj kaw rau hauv no na. Thaum twg koj nyoo es koj los thov kuv lawm no ces kuv mam li tso koj dim na. Niam huab tais, Nkauj Ntxawm tsis kam noj mov li. Ua li cas es nws tseem yuav tsis noj mov thiab na? Nkauj Ntxawm twb yeej mov tau ob peb hnub no lawm. Kav liam os, nws tsis zoo siab noj ces kav liam. Hnub twg nws zoo siab noj nws mam li noj na. Es tsis txhob mus hais nws lawm, nws yeej tuag tsis tau li. Ua li os. Ntxhais huab tais, nqa mov los lawm es noj mov rau as. Kuv tsis noj, Paj Yeeb. Koj tsis txhob nqa mov los rau kuv noj lawm, nkim koj lub zog xwb os. Ntxhais huab tais, koj yuav yoo mov daj ntseg tag li lawm. Koj tsis paub, kuv tsis xav ua ib tug ntxhais huab tais lawm, kuv xav ua ib tug neeg dog dig lawm xwb. Ntxhais huab tais, yog li koj xav tau kev pab dab tsi, koj qhia kuv, kuv mam li pab koj. Thov koj pab nqa tsab ntawv no mus rau Ntsuag os Paj Yeeb. Ua li kuv mam li nqa koj tsab ntawv no mus kom txog Ntsuag, koj txhob txhawj ntxhais huab tais. Paj Yeeb, ua tsaug ntau koj tseem muaj lub siab dawb paug los pab kuv thiab. Nyuaj yaus txaus siab pab ntxhais huab tais. Niam huab tais, koj saib Nkauj Ntxawm tsab ntawv seb nws sau mus rau Ntsuag na. Ua cas nws tseem sau ib tsab ntawv li no thiab? Muab los seb nws hais li cas. Au, tuag lauj! Txiv huab tais, los ntawm no seb. Ua li cas lawm lauj? Muaj dab tsi cas yuav hu heev ua luaj li? Thaum es koj tus me ntxhais Ntxawm ces sau tsab ntawv no rau Paj Yeeb nqa mus rau Ntsuag kom Ntsuag tuaj coj koj tus me ntxhais khiav lawm no ntag lauj. Au, yog li mas yuav tsum saib nws kom zoo zoo, tsis txhob pub nws txav taws, tsam nws khiav lawm ces yuav nyuaj nyuaj wb ob lub siab os. Ua li kuv yeej tsis pub nws mus qhov twg li ntag os. Koj niam, koj xav li cas lawm os? Tsis pub nws yuav Ntsuag los nws yuav tsis kam yuav lwm tus lawm, es wb yuav ua li cas mas? Au, kuv nco tau lawm los koj txiv. Dab laug nkawd tab tom muaj ib tug tub phim phim wb tus me ntxhais Nkauj Ntxawm. Yog li ntawd ces koj cia li xa xov mus rau dab laug nkawd es kom nkawd coj nkawd tus me tub tuaj yuav wb tus ntxhais, wb tus me ntxhais thiaj li yuav tsis nco nco niag ntsuag ntawd lawm, thiab thiaj li yuav tseg tau. Koj hais li kuv nco tau lawm lauj. Thaum ub dab laug kuj hais tias ob tug me nyuam no loj ces muab sib txis ua niam txiv. Yog li ntawd, hnub no kuj txog lub caij lawm thiab, kuv mam li xa xov mus rau dab laug nkawd. Ntxawm, Ntxawm, cas koj yuav cia kuv tuaj nyob no tos koj ib leeg kho siab khuav xwb os? Cas koj yuav ci pob zeb rau kuv zov na, Ntxawm? Puas yog hais tias muaj teeb meem dab tsi rau koj lawm? Los yog wb txoj kev hlub nws yuav los xaus li no lawm xwb na? Txawm yuav zoo li cas los kav liam, kuv yeej tseem tos koj xwb os Ntxawm. Lub ntuj os lub ntuj, ua li cas yuav cia kuv yug los ua ib tug tub ntsuag es kuv nim hlub hlub ntshaw ntshaw Ntxawm kawg li los kuv nim ua tsis tau li cas es kuv yuav ua li cas kuv thiaj li tau Ntxawm los ua kuv tus me poj niam os? Kuv me muam, cas koj yuav tsis noj mov tau ob peb hnub no es koj yuav dag ntseg tag li? Tij laug, kuv tsis tau ntsib Ntsuag ces kuv yeej tsis paub ua dab tsi li lawm. Txawm yuav noj los kuv yeej noj tsis hnov qab os. Koj tsis noj mov rau, es kuv me muam thiaj li muaj zog na. Niam thiab txiv nkawd twb xa ntawv mus rau dab laug lawm. Ib ob hnub saum no xwb ces dab laug yuav coj dab laug tus tub tuaj yuav kuv tus me muam lawm lauj. Tij laug, sim neej no kuv txawm yuav tsis ntsib Ntsuag ib zaug ntxiv li lawm los? Tij laug a, kuv thov koj, kuv thov koj thiab os, koj pab mus coj Ntsuag tuaj saib kuv ib zaug uas zaum kawg. Me muam ntxawm, kuv mam li mus coj Ntsuag tuaj raws li kuv me muam lub siab ntshaw na. Tij laug, kuv thov koj thiab es koj tsis txhob dag kuv. Kuv pom xeeb yog koj tus tij laug, kuv yuav tsis dag koj ntxiv lawm. Peb sib cog los mus saib txuas ntxiv rau daim ob. Txhob hnov qab nias caum Nkauj Seev Xyooj Channel, koj thiaj li yuav pom cov video txhua txhua daim. Ua tsaug.